Duh, kesiangan ini. Tak sempet lagi nak sarapan yang letak ae lah. Lur, tolong jemuri untuk aku lagi ya. Nah. Hah? Oh, ini dah. Maaf, Lur. Makasih sebelumnya ya. Ya sudah, majulah. Oh, dah nyemur ini lagi dak pacak. Rentau galo. Dah. Nah, ado yang lupo pulo. Lur. Ambek sepatu aku, Lur. Lemak nian nyuruh-nyuruh, ngomong tolong be idak. Minta tolong, Lur. Nah, iyo, cak itu. Lur, biso sekalian dipakei dak? Hah? Apo? Ai, mahak bae. Tolonglah, Lur. Nah, iyo, cak itu. Nah, sini sikoknyo pulo pake. Nah, sudah. Sip, Lur. Makasih ya, Lur. Nah, iyo lupo helm aku. Lur, tolong ambek helm aku, Lur. Sudah, jadilah. Mentang-mentang turuti terus, eh. Kau nak nyuruh-nyuruh terus. Kau dak nyingok aku, aku ni ado gawe jugo, ye. Gawe jugo, ye. Ado gawe aku ni, walaupun aku ni main game, aku ni nak gapai cita-cita aku. Untuk jadi pro player, kau tu harusnyo mikir. Jangan nak nyuruh-nyuruh terus. Aku minta tolong, Lur. No, itulah. Ini kagek ku pake jugo sekalian, eh. Payu, Lur, baik nian, oi, dulur aku ni. Nah.